mwina mwake Mulungu anakonza kuti zinthu zoda Mediano wa Dr. Matthews Mtumbuka Commission yaunikira oyamba zipepala zanu ndipo zikuoneka ngati kuti zonse zili m'malo mwake. Pachifukwa cha chimenechi mapepala atalandira, koma commission ikakhalanso pansi tikamaliza ntchito yonse yalandira mapepala kuti tikaonike ngati zonse zofunikira m'malamulo zilipo zikomo. Zikomo kwambiri popitirira ndi mwambo athu ndi tiyapemphe akandideti kuti apite pa microphone yawoyo atipa speech yawo ngati kandideti. Zikomo kwambiri. Olemekezeka apa mpando amek amalawi anzanga tatha zaka 61 tikudzilamulira tokha, zaka 31 tili pa ufulu wa democracy. Ngakhale Mulungu anatidalitsa ndi nthaka yabwino, anatidalitsa ndi madzi ambiri, anatidalitsa ndi migodi yambiri, anatidalitsa ndi zinthu zachilengedwe zambiri, anatipatsa anthu anyonga ndi amphamvu takhoza kugwira ntchito, anatipatsa amipingo takhoza kutithandiza kukhala anthu a society yabwino. Koma zomvetsa chisoni zotina kuti dziko lathu ndi limodzi la osaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. alimi ambiri akudandaula sangathe kupeza zipangizo za ulimi, zotsatira zake akukolola zochepa, chaka ndi chaka anthu tikufa ndi njala. Ambiri a ife tili malnourished, ambiri a ife ndife afupi chifukwa cha kusowa zakudya pamene timakula. Ana ambiri akhala kumwalira, ena iwo asanabadwe, ena iwo asanathe 5 years, amayi ambiri amamwalira asanabereke. Ifeyo tili pa umphawi waukulu, 7 mwa amalawi 10 ayonse ndi osaukitsitsa. Nyumba zawo ndi za maudzu, alibe madzi aukhondo, alibe magetsi, kulibeko misewu, akuvutika kusowa ndakhobi lina lilonse m'nyumba mwawo, zinthu nzokwera mtengo sangathe kuzipeza. Umoyo pa Malawi timangokhalira kulimba ndi wa mayo nthawi zonse. Mukayang'ana dziko lathuli zitukuko kulibe, mavuto okhaokha, ana asukulu akuvutika, ngakhala amalize sukulu ntchito kulibe, zipatala zathu mankhwala mulibe, masiku athu tosakhala bwino, mavuto ndi mbwee paliponse dziko lino. Ine mmene magwira ntchito ku nduna wa za malimidwe, wa za mapulani za chuma ndi chitukuko, ku nduna woona za mabale ndi maiko akunja, ku nduna wa za chuma, ku Reserve Bank ya Malawi, ndagwira ntchito zaka zonsezi 25 ndapeza ine mavuto agati sautsa kwambiri ndi atatu. Katangale too much ma politicians. Komanso kusankhana mitundu pogwira ntchito.
komanso kusazindikira kwa adindo ntchito tagwire. Incompetence zativuta kwambiri. Ifeyo a UTM ndi chifukwa chake lero tapereka mapepala athu kuyambira tikangowina pa 16 pano tiyambe kukonza mavuto amenewa. Once and for all, tribalism, nepotism, corruption will be history in this country. Tifuna tibweretse boma limene lingakonzenso overhauling our agriculture system, overhauling the mining system, overhauling the tourism sector, overhauling the education system, overhauling the health system, overhauling the financial system in this country, overhauling the manufacturing system in this country. We want to start the process of feeding ourselves as a nation, producing enough that we can process and export, exploiting our mining sector to develop our infrastructure, sort out the problems in our health system, in our education system, and in our power and energy sectors, and see the country begin to move on a path of real sustainable growth and development. And that's our promise to Malawians. We have a new dawn. The new dawn of Malawi. The new dawn of Malawi is on the horizon. Thank you so much. zikomo kwambiri. Pano nditani apa mpanda wa Malawi Electoral Commission kuti azatipatse uthenga wa kumeki. Zikomo. Commissioners of the Malawi Electoral Commission, Bambo Andrew Mpesi, CEO MEC, komanso onse ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission, Dr. Dalitso Kabambe, aspiring candidate, Dr. Matthews Mtumbuka, your running mate, Mr. Ben Chijaonga, Deputy SG for the UTM, ndi onse amene akutsatirani, anzathu a brass band uko, anzathu a media, amayi ndi abambo, moni onse. Choyamba m'malo mwa bungwe la meki ndikuthokozeni inu a Dr. Kabambe komanso Dr. Mtumbuka amene mwafika tsiku la lero kudzionetsera pa mtundu wa Malawi